ဦးထွန်းခင်နဲ့ နေဆန်းလွင်တို့က ဒါ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်မှာရှိတဲ့ ဒုက္ခသည်စခန်းတစ်ခုကို ရောက်လာတယ်။ AA က ခေါင်းဆောင်ပိုင်းတချို့နဲ့ တွေ့တယ်။ တွေ့ပြီးတော့ကျ ဒီ refugee camp ကနေပြီးတော့ကျ မွတ်စလင်လူငယ် 5000 လောက်ကို AA နဲ့ ပူးပေါင်း Assalamu alaikum. Aijja 20 tarík, 4 mac, 2024. Aijja agilam boi onora muntun kessú Arkanor bútoror hóbor loiyóre, ar kessú iyóntun dui ek mac age zennó Thungin tará Bangladecór mazé gil, refugee kemor mazé, etará ki hame gil de, yián yar agor hóboror mazé añára bicí hoiyí de asé. Aijja uggúa Bormar midiyattún ekkán hóbor publish goijjé, yiánor babote kessú hotá hoiyúm. Onoráre hóborgán fúnaiyum, fore aññí hóboror maáni kessú onoráre buzái diyum. Hóbor bicí lamba hísafe haçi gorí, baçí gorí onoráre fúnaiyum, zennán añárattún mojburolla fúna foré. Yián onoráre aññí fúnaiyum de. Toi báiyain, buzó de hétare fúniba, nobuzó de hétarare aññí forobottí zaiyóre guñçar hotá buzái diyum. Bidiyó baçí gorí onoráre fúnaiyum de hása, aññí lamba gorí onoráre buzái diyum. Etará hóbor yiánottún Zomin Thung hoóde híte ki hoiyé de, yián onoráre aññí bicí cúndor gorí buzái diyum. Age onorá bidiyógán ekkána gorí soó, buzó de tará bicí cúndor gorí buzí faribá, bicí cúndor hotá hoiyé. Toi ibá uggúa Bormar midiya, hóborgán aññí bidiyógán dhákotu dir, onorá soó na. AA က ဘူးသီးတောင်မြို့ ပတ်ဝန်းကျင်မှာရှိတဲ့ မွတ်စလင်ရွာတွေကို ရွာတစ်ရွာမှာ သုံးယောက် မလာမနေရဆိုပြီး အစည်းအဝေးခေါ်တယ်။ အစည်းအဝေးခေါ်ပြီးတော့ကျ မွတ်စလင်တွေကို သူတို့နဲ့ပူးပေါင်းဖို့ စတင်ပြောခဲ့တယ်။ 2023 ခုနှစ် ဒီဇင်ဘာလ 6 ရက်နေ့မှာပဲ ဘူးသီးတောင် ရပ်ကွက် 4 မှာနေတဲ့ အာမန်နဲ့ ရှော်ဖီဆိုတဲ့ မွတ်စလင်နှစ်ယောက်ကို AA က ဖမ်းဆီးသွားတယ်။ အဓိကကတော့ ဒါ တပ်မတော်နဲ့ ပူးပေါင်းတယ်ဆိုပြီး ဖမ်းဆီးသွားတာဖြစ်တယ်။ ဒီနေ့ထိ ပြန်လွတ်လာခြင်းမရှိဘူး။ အဲ့လို ဖမ်းဆီးတဲ့အပြင် ဖမ်းဆီးပြီးနောက်ပိုင်းမှာလည်း ပူးပေါင်းရင် သူတို့လို ဖမ်းဆီးခံရမယ်ဆိုပြီး ခြိမ်းခြောက်တာမျိုး ရှိခဲ့တယ်။ နောက်တစ်နေ့ 2023 ခုနှစ် ဒီဇင်ဘာလ 7 ရက်နေ့မှာ ဘူးသီးတောင် သေကန်၊ ကျောက်ဖြူသား သေကန်အုပ်စု မနက် 10 နာရီမှာ AA က နိုင်ငံရေးမှူးတို့၊ စစ်ဒေသမှူးတို့ အမည်ခံထားတဲ့သူ 20 လောက်က မွတ်စလင်ကျေးရွာတွေအားလုံးကို အစည်းအဝေးခေါ်တယ်။ ခေါ်ပြီးတော့ကျ မွတ်စလင်ကျေးရွာများကို ကျေးရွာတစ်ရွာမှာ လူ 10 ယောက်စီ သူတို့ AA နဲ့ ပူးပေါင်းဖို့ ဆောင်ရွက်ပေးဖို့ ပြောတယ်။ AA ကို ထည့်ပေးဖို့ ပြောတယ်။ မပေးနိုင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင် သူပုန်ရွာတွေအဖြစ် သတ်မှတ်မယ်ဆိုပြီး ပြောခဲ့တာမျိုး ရှိပါတယ်။ 2024 ခုနှစ် ဖေဖော်ဝါရီလ 23 ရက်နေ့မှာတော့ ညောင်ချောင်းမှာပဲ မွတ်စလင်ကျေးရွာတွေက ကျေးရွာလူကြီးတွေ တာဝန်ခံတွေ ငါးယောက်ကို ခေါ်တယ်။ ခေါ်ပြီးတော့ ဒီ သူတို့တောင်းထားတဲ့လူတွေ ရပြီလား၊ အမြန်ဆုံးပေးဖို့ဆိုပြီးတော့ကျ ဒါ ပြောခဲ့တာရှိတယ်။ အဲ့ဒီလမှာပဲ ဘူးသီးတောင်မြို့ရဲ့ အနောက်ဘက်မှာရှိတဲ့ မွတ်စလင်ကျေးရွာကြီးဖြစ်တဲ့ လက်ဝဲတက် ပုစွန်ချောင်းကျေးရွာကို AA ဝင်ရောက်လာပြီးတော့ကျ ဒါ သူတို့နဲ့ မပူးပေါင်းဘူးဆိုပြီး ရွာတစ်ရွာလုံးကို မီးရှို့ခဲ့တယ်။ အဲ့ဒီမီးရှို့ခဲ့တဲ့အတွက် အဲ့ဒီက ဒုက္ခသည်တွေအားလုံးကို၊ မွတ်စလင်ဒုက္ခသည်တွေအားလုံးကို ကျွန်တော်တို့ လုံခြုံရေးတပ်ဖွဲ့ဝင်တွေ၊ အစိုးရဝန်ထမ်းတွေအနေနဲ့ မြို့ထဲကို ပြောင်းရွှေ့ပေးရတာ ရှိပါတယ်။ 2024 ခုနှစ် မတ်လ 10 ရက်နေ့မှာတော့ ယခင်က မွတ်စလင်အဖွဲ့အစည်းတွေဖြစ်ခဲ့တဲ့ မွတ်စလင်အဖွဲ့အစည်းတွေမှာ ဝင်ရောက်လုပ်ကိုင်နေတဲ့ ဦးထွန်းခင်နဲ့ နေဆန်းလွင်တို့က ဒါ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်မှာရှိတဲ့ ဒုက္ခသည်စခန်းတစ်ခုကို ရောက်လာတယ်။ AA က ခေါင်းဆောင်ပိုင်းတချို့နဲ့ တွေ့တယ်။ တွေ့ပြီးတော့ကျ ဒီ refugee camp ကနေပြီးတော့ကျ မွတ်စလင်လူငယ် 5000 လောက်ကို AA နဲ့ ပူးပေါင်းဆောင်ရွက်ပေးဖို့ဆိုပြီး ဆွေးနွေးခဲ့တာတွေ ရှိတယ်ဆိုတာ သတင်းရရှိပါတယ်။ ဒီ 2024 ခုနှစ် မတ်လ 13 ရက်နေ့မှာတော့ AA အနေနဲ့ ဘူးသီးတောင်မြို့မှာ ဘူးသီးတောင်မြို့ကနေ မွတ်စလင်တွေ ထွက်ခွာသွားဖို့ဆိုပြီး စာတွေ ဖြန့်ဝေခဲ့တာ ရှိတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ 19 ရက်နေ့မှာ၊ မတ်လ 19 ရက်နေ့မှာ မွတ်စလင် 5000 လောက် AA ကို အလိုမရှိတဲ့အကြောင်း ဆန္ဒပြခဲ့တာ ရှိတယ်။ Ji, ji, mor bái, yián bidiyó eddúr ma fúrai dilam. Bidiyó yián de asé hóbor bicí lamba, 15 minit háñsa asé. Tóile aññí baçí gorí onoráre fúnai de, Ruáingga añárálla bóli hoddúr lagibó, yián onoráre aññí buzái dibolla hoiyóre baçí gorí mazóttu fúnai diya. Eén óile aññí kúla hal mili hotá hoitó saiyum de, ekkán mosala loiyóre, ekkán haron loiyóre ekkán hotá hoiyum de. Zeéne Thungki loiyóre, Nedel loiyóre tará Bangladec refugee kemor mazé gil. Hétara kiyólla gil de híin sáf gorí eçé buzái diyé. Yar agor agor lóti, zeéñtte lóti añárar Arkanor mazé Mog bagiye zalar, zalaibolla pelan ókkol goijjé, yiánor babote ite hotá hoiyé diya. Etarar átiyar zenin accíl, asé Mog bagir, iín de asé Briticor amolor átiyar, tará Mog bagiye sur gorí rakkíl de. Hénkor, cúruttu lóti hoóddiya, túra múra gorí añára beggín tek gujja fusí buzái dim de, ene noó. Tóile itará híyalotí musúlmanoré Mog ókkolé zalai zalai aiyédde, hétarattún musúlmanor pawar ókkoló asé. Musúlmanor lidar namor bolod guru ókkol asé de, étarar pawaró asé, hítalla musúlmanoré tará zalai faijjé de. Hon thaimor mazé, hon farar mazé, hondilla hondilla goijjé de, híin beci hotá asé, híkka nozai aññí. Tóile itará thúñkin loiyóre, neden loiyóre, itará Mogor fuain to, itarar namó Mog. Itarar musúlman nam ki nam hone hoibó? Itarar Mogor zonom hísabe Mog hotár mazé itarar namó dewa. Ítara Bangladec refuji kemot giyé, ei Mogor zimmadar zennúa Thuin Naing asé, Mog bagi zimmadar, hétare yó dhahaiyé. Dhahái tará uggúa héçe Bangladec kemor mazé dola óiyoré, hétara uggúa hotá banaiyé Arkan azad goríbolla, musúlman fúrai félaibolla, mani ei 50,000 Ruáingar fuain Mog bagir mazé dibolla habosona goijjé ítara. Hotábattára nal goijjé. En óile mor báiyain, onorá hotá eçé beri fúinno de héçe, hétar hotá loi dahá zadde, ŋá thong dóil, ŋá thong mikká ma lagibó, mane 5,000 dóil gorí buzíba, héçe ŋá thong hénge de mane 50,000 manúic hénge de. 50,000 manúic, mane thúñkin tará Mog bagiré dibó, diyé, kula hal mili 50,000 dibó de, kintu kissú manúic diyé yó. Argín sair mottú dibó. Tóile hétara Arkanor mazé de feçáiye de Ruáingaré fúrai félaibolla. E hóbor ar mottó lasot zaiyóre hoódde, e hóbor yián, Bangladec kemottún ódode neille, neili baade Arkanor mazé hóbor ibá Ruáingaye fúinne. Fúni baade, Bútidongor mazé zennúa registration goijjé yá, Ruáinga ókkolé, híba hoóde goijjé de, mani hotá iín fúni uri tará thúñkin tará Mog bagiré manúic ókkol der, toi musúlman fúrai félaibolla, Arkanor dóngco gorí félaibolla, zettó manúic ókkol der, hé hoóde Ruáinga musúlmane fúni Ruáinga nohór, ítara musúlmane hoódde. Musúlmane fúni hoóde ítara uzora diyé. Hénkor. Tóile mor báiyain, ítara Ruáinga koumolla hoddúr ham goijjé, hoddúr ham goríbo, onorá yá buzí faror. Toi añára zettór mazé yar age age, foóila cúrur mazé thúñkin loiyóre ite, hítara tin zon, uitará lezaiyar hotá nam dóra noforer. Lezaiyar nam ailé motor gail aiyé de galottú, ítara gal barabar nogoré modde. Tóile ítara tiní zon Bangladec refuji kemor mazé zai, añára de ottó ítara Mog bagir loi uggúa óti giyé de, añárar jahil koum hodún asé de, añárar Ruáingar bútore munafek asé de, iín loi uggúa óiyore tará Arkanor mazé Ruáinga fúrai félaibolla, de félaibo de, añára de goni zani fán gorí ói zani. Añára zodi ki héndilla hotá hoói no faittam óile añára eçé midiyar mazé aiyóre hotá gal no maittam no ni. Zettór mazé hotá hín añára midiyar mazé tuillí, añárar kissú Ruáingar báiyain ókkolé bóra bóra hoóde, tuáñra hoóde hoói faro né ki? Hétara giya Mog bagir loi uggúa de, Mog bagir manúic dibo de, tuáñra hoói faro né ki? Keén hoói faro né ki? Foóila cúru zedin aiccé hédin diyé 30 zon, baade 100 háñsaháñsi manúic diyé, ya baade yó ítara 50,000 dibo buli hoiyóre manúic hotá hoói aiccé de, ibá uggúa military media. Military midiyar mazé intarviur mazé ite hoilla cúndor gorí buzái diyé, beci lamba asé hotá. Toi lamba de lamba héçe de asé furan furan hotá ókkol de tuli ainné ite. Hon thaimor mazé, ho tarikor mazé, honnát honnát Ruáingaré zulum goijjé, Ruáingaye ki goijjé, Ruáingar hon lidar ókkolé Ruáingaré ducmoni goijjé, beggún tará dahá diyé. Aññí kula hal mili mazóttu basí loiyóre e hotá iín kiyólla hoór hoilé, Thúñkingoré lidar mone goré de añárar kissú Ruáinga báiyain asé. Netherlands hoódde de bolod gurur dóri, tar siyara suru de bolod gurur siyara, Kiristan siyara ói giyé, ítara tono hoó no farer. Toi ítara de asé, Thúñkinoré, zettór mazé kissú lidar buli tháre, lidar hókkol hoóde giya, lidar hóra hoi fare de, Thúñkine hoóde, hítar bafe zonom beci cúndor gorí de, hítar baf beci gom bole. Hítar bafe zonom beci cúndor gorí de, hítar insanor ham goríbo. Iya, hítararé, hítaralla buli video yián mottó gorá foilló de. Só onorá cúndor gorí, sáf gorí gorí hoóde de. Toi onorá eén no báfo de, Bormar zennín military media ókkol asé, hétara loiyóre zennúa Rekang Mogor media ókkol asé, etará loiyóre uggúa no, eéno no tháijjo, tará beggín uggúa. Bormar hókumot óite, Mogor hókumot óite beggún uggúa. Utará military gorér, etará háñs findilé zendilla public, etará Mog army gorér, etará háñs kurilé public. Etará kiyólla hédun toñcá gorédde só, ére aró video yiánor mazé hóbor yiánor mazé beci cúndor gorí buzái diyé. Etará háñs findiyóre azazilla buli dec itta, tharan zoi baade yó tará larái gorédde dec lobolla buli hoiyóre. Añára dec itta hoiyóre, añárar zennán nationality, añárar decór hók asé, híyan loi félai baade yó añára gorí no farir. Añára goillé añára zennín leader Masud Iqbal aró hétarallá buli añára rasta neeli no fari. Añárar gín terrorist ói zagói de. Hítarattún añárar gín fúrabolla kucíc bicí aró. Mor bazi ókkol, mor báiyain ókkol, mor fura Ruáingga zati ókkol. Só, añárar leader ge hontará hoddúr hoddúr ham gorí gorí aiyér, muúmikká thúñki íntara, bolod gorur zonom iíne dec ekkumattú onoráre loi de félaibo. Acá gorí de onorá buzí faijjó. Thúñki nódde, Netherland ite loi, baade ki hoó, Ledaiya, Ledaboddin, hítara beggúne miliyóre Mog loi uggúa Ruáinggare túra cómor bútore, Arkanor bútore fúrai félaibo. Hétara héddur gorí hotá céc gorí gorí, ítara Mog bagir zimmadar ítara duna diyé de, tumi nai gorí duna diyé de. Mane kessú cómot tuáñr, hítara baf dhake to ítara. Añárar leader kóla de ítara, tumi nai gorí baf dhake, "Ó baba, tui zagói né? Añára kessú cómor bútore manúic 50,000 de felaiyum, hétara mari gorí Ruáinggare fúrai félaibo, tui sinta gorá no foribo," engori baf dhaki fotá dóri duna diyé. Gurur fuain híni. Acá gorí de onorá buzí faijjó, añár hotá eddur ma fúrai dilam. Video fúra foijjonto sai de ólla buli dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.